Wala ganun talaga kapag ball is life. 이거야. Lupit ni ate, dinaig pa Jabberwockies. Tayong magagawa, mahal mo na. Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Mahal mo na. Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Kung malas ka ngayong araw, paano pa to? What? Parang nagdidilig lang si Father ah. Sabi ni ate, kung may baso ka, makakahingi ka. Eh kaso may baso. Me cuesta trabajo entender cómo de verdad ¡Easy! hay gente que todavía no entiende la puta vibra, güey. Y jamás la entenderían. Ay grabe naman yun, parang gusto ko na mag-aral ng paterya. Wow! Wow! Yan ang kulit mo ha, nawala yung saya mo no. Menos que en la radio salga esta canción. Quiero darle paz a mi corazón, por eso me perdí. Hey, what happened? Buti na lang talaga, tinanggal niya yung tsinelas niya. Poknat, baka mo ganito lang diskarte dyan. ¿Se te quitó o no se te quitó la falla? Entonces, si se te quitó la falla, ¿por qué vas a Si se te quitó la falla, ¿por qué vas a mi capacidad intelectual? Yan, shortcut ka pa ha. Buti na lang yun lumipad. Oh, wala na, kalbuhin mo na yan. Yung arawan ka na, per hora pa, tapos may kota ka pa. Que tú los ves, los visualizas, lo analizas y tú dices, ¿qué mierda es esto? Porque te... Y tú dices, ¿qué mierda es esto? Porque Mamá se comporta así, tú eres... Pero que decirle, tú eres loco, claro, marico. Okay na sana eh, sabay ganun no. Ba't kasi naggagaganong ka pa? Pwede ka naman dun sa baba na. Me acuerdo el día que de la chamba yo me enamoré. What? Mi viejo llegó sonriendo, me dijo que yo ya chambié. Me pidió otra chamba y le dije que la de chambear me la sé. Sabi ni nanay, it's a prank. Talagang dun mo pa nilagay yung kape mo ha. Teknolojia.
Nag-gym talaga yan, mukha lang naglalaro. Sabi nga nila, no pain, no gain. Hindi talaga ako magloloko pag ganito talaga jowa ko. Desce o morro, sobe o morro, desce o morro, não tem piedade. Uau! Sobe o morro, desce o morro, sobe o morro. Desce o morro, sobe o morro, desce o morro, não tem Feeling ko di niya nauulitin to eh. Lo mejor nunca se sube, al menos que no. Yung ganitong trip sa buhay ang maganda eh. Tinali na nga niya sa katawan niya eh, nagkaganon pa. Lo mejor nunca se sube, al menos que en la radio se esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Eso fue por... Buti na lang talaga natanggal mo pa yun. At least napatunayan mo na di pala totoo yun. Kakainin na lang kasi ginaganon pa eh. Ang may kasalanan talaga dyan yung sasakyan, nakaharang eh. Ang ganda ni ate tapos talented pa, saan ka pa? Wow! Gusto mo lang naman magpa-picture eh. Se sube, al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Por eso a mi corazón. Me fui de ba... Feeling ko sa labas matutulog mamaya yung lalaki. Lo mejor nunca se sube, al menos que en la radio salga esta canción. Ang ganda pa naman ng lakad mo, no? Nakalimutan niya, nandun pala yung butas. Shoutout nga pala sa mga solid kabady natin dyan. Maraming salamat sa suporta mga kabady. So yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!